Superintendente Xefe Polísia Natércia Eufrásia Soares Martins hateten, ekonomia no dezempregu obriga ema ba na'ok. Ba jornalista sira iha Sentru Formasaun Polísia Comoro, Dili, tersa-feira loron 24 fulan Janeiru tinan 2023, Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Natércia Eufrásia Soares Martins akresenta, iha sidade Dili, problema sosiál barak hanesan ekonomia no dezempregu mak obriga ema atu na'ok. Liuliu iha Dili ne'e problema sosiál ne'e barak. Problema sosiál, mai husi ekonomia la sufisiente sustenta família, ne'e mós dudu ema ba. Fatór ida fali maka dezempregu, la iha servisu. Ne'e mós obriga ema para atu halo na'ok, atu na'ok. Maibé kazu sira-ne'e balun ita hetan ona ema, ita kaptura ona, agora iha ona prosesu nia laran. Iha ida maka hakarak atu apela ba iha negosiante sira ne'ebé fa'an sasán iha loja, ou hanesan sira seluk ne'ebé monta CCTV ne'e di'ak liu. Para atu nune'e tulun sira atu bele kontrola sira-nia sasán, no mós tulun autoridade polisiál, bainhira mosu na'ok sira hanesan ne'e, ita bele fasil atu deteta autór krime sira-ne'e. Aleinde ne'e, Komandante Polísia Munisípiu Dili mensiona, kazu ne'ebé foin lalais akontese iha Lahane, PNTL identifika ona ema na'in-tolu. Lalais iha parte Lahane ne'e nian, depois de akontesimentu la to'o 24 horas, ita kaer kedas suspeitu sira-ne'e ho nia grupu. Ita kaer na'in ida, maibé identifika nia grupu ne'e na'in-tolu. Ita kaer na'in ida tanba nia fora husi be, liu tiha ona tempu, entaun ita tuir nia prosedimentu ne'e, ita halo ona autu partisipasaun ne'e ba ona Ministériu Públiku. Depois ita Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.